Bonswar, byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 12 Mars. Nou demar avek gran tit. Sef Egzekitif Nekton in dir ki sa premye lazournen eksplorasyon anba lanmer otour zil Alphonse in en sikse. Minis responsab pour por ek lamarin in dir ki rapor ki'n pibliye lo lensidan Seahorse obor zil Coëtivy i enn preliminer ki pa ti ankor ler vin dan domenn piblik. CEPS in donn son pozisyon lo plizyer size ki Prezidan Danny Faure in fer dan son diskour lo Leta Lanasyon mwan pase. Nou al lo bann detay aprezan. Sa premye lazournen eksplorasyon anba lanmer otour Alphonse in en sikse. Se Sef Egzekitif Nekton ki'n dir sa, malgre lanmer ti move e ti osi annan divan ki'n afekte en pe sa leksplorasyon. Sa premye eksplorasyon bomaten i form parti en proze resers pour etidye lefe sanzman klima, polisyon, sirtou polisyon plastik, e dekouver nouvo lespes ki viv dan lanmer otour bann zil elwanye. Se bann serser sorti Lenstiti Nekton, Grann Bretagne, ansanm avek serser Seselwa ki pe fer sa leksplorasyon. 200 metres, north side of the island of Alphonse in the Seychelles. Depi bomaten, dimoun atraver lemonn in kapab swiv a lenstan menm bann zimaz ki bann pti soumaren pe filme anba lanmer otour Alphonse e retransmet sa bann zimaz. Me avek kondisyon lanmer ki pa'n dan zot faver, sa lekip in bezwen modifye en pe zot plan. Olye konmans sa resers Aldabra, parey ti'n progranmen, zot in bezwen konmans dan fon lanmer dan zalantour Alphonse. Se apartir la ki nou'n ganny sa bann zimaz. Dan ver 4 er apremidi, le trwa soumaren ti remont lo sirfas apre en lazournen filmen. Sef Egzekitif Nekton, Oliver Steeds, i dir ki lekip i satisfe avek sa ki zot in arive fer ozordi, malgre en pe problenm avek en kab soumaren. So we're not 100% sure what happened to the remotely operated vehicle. We know that the cable was severed for some reason, and we now know that it is down on the seabed, down at about 110 metres. The submersible teams were able to photograph it in position and see how we can effect a recovery tomorrow. Well, from a broadcast point of view and from a scientific point of view, it's been a very successful mission. We'd set the goal to try and hit that level of 60 metres first of all, and stabilise so we could then bring the communication system to the sub. We achieved that. We had live broadcast from those submersibles, so that was successful. And then we were able to push deeper, first to 100 metres, and then ultimately through that really difficult current down to 200, to be able to broadcast from the deep ocean. I annan trwa soumaren ki Nekton pe servi pour sa proze. Dan de soumaren i annan dimoun ladan, en syantis avek en pilot, e zot annan kapasite pour desann ziska en profonder 200 met, ki bokou pli fon kot en plonzer i arive normalman. Sa trwazyenm soumaren, ki napa personn abor, i pou ariv 300 met profonder. Tandis ki detrwa lekipman syantifik ki apel bann probes an Angle, zot, zot pou al pli dan fon, ziska 2000 met. I annan 15 kamera an tou ki pe filme anba lanmer, e sa bann zimaz i ganny retransmet partou atraver lemonn. Wit Seselwa i form parti sa lekip 33 syantis, teknisyen ek bann profesyonnel medya ki enplike dan sa resers. Semenn pase, en serser lamarin lokal, Stephanie Marie, ti vin premye Seselwa pour fer en vwayaz dan profonder losean, dan kad en premye lesey pour teste enn sa soumaren avan son gran lansman ozordi. Lenformasyon ki pe ganny ranmase pour ede sirtou Sesel konpran pli byen lanvironnman soumaren otour bann zil elwanye. E Msye Steeds i dir ki zot pe deza analiz lenformasyon e lesantiyon ki zot in ranmase. There was two major things that we achieved today. The first was the ability to undertake our visual transects at different depths and start to record what is down there with our stereoscopic video cameras, forward facing and downward facing. So that will enable us to build these 3D habitat maps on top of the topographical data we've achieved through the survey boat. And then the second key thing that we've achieved today is the sampling, taking physical samples that are now in the labs, the scientists are working on them, and then we can start on the analysis. Leksplorasyon i ekspekte kouver rezyon Aldabra, Farquhar e en gran parti dan sid. It looks like it's a black coral. We'll switch, take a look at it. There it is. Sa premye leksplorasyon ozordi form parti plizyer lezot ki Lenstiti Nekton pe fer e pou ale ziska 2022. Sepandan, lo Aldabra, i annan bann zimaz ki montre sa group volonter pe netway bann lans laba. I annan sis Seselwa ek sis serser sorti Liniversite Oxford, Grann Bretagne, pour sa proze netwayaz. Zot pe ranmas bann salte ki'n ariv lo bann lans Aldabra, ki plito bann obze plastik ki avek kouran e laroul in ariv lo sa bann lans. Zot pa pe zis netwaye, sa proze i osi pour kalkil pozisyon e mezir groser sa bann keksoz ki zot pe ranmase. Zot osi montre zot landrwa ki zot pe reste pour fer sa travay. Se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki'n organiz sa proze netwayaz. SIF i responsab pour zer atol Aldabra. Rapor ki'n pibliye lo lensidan ki ti arive avek bato Seahorse obor zil Coëtivy lannen pase, i en rapor preliminer ki pa ti ankor ler vin dan domenn piblik, lefet ki i pa ti ankor finalize. Se Minis responsab pour Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin ki'n dir sa bomaten, letan i ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal lo sa lensidan. Parmi bann kestyon ki Msye Wavel Ramkalawan ti pe demande, sete akoz ki sa rapor ti'n ganny pibliye trankilman lo sit web SMSA san ki fanmir i ti ganny fer konnen. I ti osi anvi leksplikasyon lo bann kontradiksyon ki ti annan dan sa rapor. Pour konmanse dan son larepons, Minis Didier Loclet ti eksplike ki rol Marine Accident Investigation Board, MAIB, se pour fer lanket dan bann aksidan ki arive lanmer e etabli lakoz, e ki pa rol sa board pour montre ledwa oubyen blanm okenn lorganizasyon ou personn ki ti'n kapab enplike. An relasyon avek sa rapor lo aksidan ki ti arive avek Seahorse obor Coëtivy lannen pase, ki ti'n ganny met lo sit web SMSA, Minis Loclet ti dir ki sa i en rapor preliminer, ki vedir ki sa dosye pa ti ankor dan son versyon final e ki ti ankor ouver pour bann parti ki zot non ti'n ganny mansyonnen ladan pour kapab fer zot bann komanter lo la. I dir lefet ki sa rapor pa ankor konplete, pa ti ankor ler alor pour li vin dan domenn piblik. Konsernan kontradiksyon ant pozisyon IDC avek sa rapor, konprenezon ki mwan mon annan se ki IDC in dir pour dir li i annan plizyer keksoz ki'n ganny ekri dan sa rapor ki li i pa dakor avek. Me selman ziska prezan napa nanryen an ekri ki'n antre kot board pour nou kapab dir vwala sa egzakteman ki IDC pe dir e vwala ki board son bann findings i ete, pour nou kapab dir be la i annan serten keksoz ki pa balanse. E mon konpran pour dir board in demann osi IDC pour li anvoy son bann lenformasyon an ekri. Sa piblikasyon in ganny fer par SMSA. Mon krwar i annan en fot ki nou bezwen korize dan lefitir ek bann lezot rapor pour fer sir pour dir bann dokiman ler i ankor pe ganny travay, i pa ganny met a laporte piblik ziska ler ki'n ganny finalize, tou dimoun la i a ganny sans pour zot vwar sa dokiman. Si i annan okenn dokimantasyon ki montre ki pour dir sa rapor, apard son tit sa rapor ki dir preliminer, si in al rod byen lo website SMSA, e pour lenformasyon Minis, sa rapor i ganny note koman Seahorse Final Report. E IDC in fer kler ki pour dir napa okenn let ki'n ganny anvoye kot zot ofisyelman pour zot donn zot komanter. Msye Ramkalawan ti osi lir en email ki i dir Chairman Board MAIB ti'n ekri Chief Executive IDC, Msye Glenny Savy, ki ladan i apel sa rapor koman en rapor final. Keksoz ki i dir ankor i konfirmen ki sa rapor ti'n dan son versyon final. Dear Mr Savy, please find attached for your attention the final version of MAIB's investigation into the incident involving Seahorse. Kind regards, Emily Gontier, Miss, Chairperson, Marine Accident Investigation Board, e son attachment i apel Seahorse Final Report. Mon fek konsilte avek Chairman MAIB ki la. I dir ler li in ekrir sa let, ouswa sa soft copy ki li in anvoy kot IDC, sa ki li ti pe mean pour dir sa i the final draft. I pa the final report, it's the final draft. Mon krwar se sa, i annan en pe sa konfizyon lo terminolozi. Eski Minis i kapab konfirm ek nou pour dir lafason ki sa rapor in ganny fer i mal, e ki sa bann dimoun dan sa board i enkonpetan? E si napa, zot pa refer sa rapor, i annan en bearing serye, en lenplikasyon serye direk lo claim insurance sa bann viktim. I en keksoz ki nou'n diskite e ki nou krwar pour dir sa board i devret travay plis pour fer sir pour dir bann lenformasyon ki zot gannyen i ganny kominike dan en fason pli kler. Lo lot kote osi, malerezman, dan nou pei, ler nou koz safety, nou en nasyon ki pa pran li ase o serye. E ler bann rapor i sorti, laplipar rapor, akoz sa pa premye rapor ki MAIB i pibliye, laplipar nou i pa met sa lanfaz pour fer sir pour dir keksoz i amelyore. E mon krwar sa i ava donn nou loportinite ozordi pour fer sir pour dir bann rapor ki sorti, nou donn li sa latansyon ki devret donnen e fer sir pour dir bann keksoz ki si i pa korek, nou fer sir pour dir bann keksoz i ganny korize enn fwa pour tou. Kan eski sa rapor in sorti konman en rapor final e in vin en rapor preliminer? Mon rapor ki mon annan, se rapor ki mon ti gannyen depi an Novanm. E lo la i ekri preliminary report. Lo kestyon Msye Ramkalawan konmkwa ki selman IDC ki ti'n enplike dan loperasyon sovtaz zour sa aksidan, Minis Dogley ti dir ki sa pa ti ditou leka, ki okontrer gard lakot, SMSA e osi Seychelles Air Force ki ti pe travay, ti'n osi partisip dan sa loperasyon, me ki malerezman sa bann lenformasyon pa ti'n ganny kominike avek board an detay pour kapab paret dan rapor preliminer sa lensidan. E osi dan sesyon ozordi, Lasanble in pran lezot kestyon, osi byen ki en mosyon. Lasanble pou kontinyen son sesyon demen. Platform bann sosyete sivil, CEPS, in donn son pozisyon lo plizyer size ki Prezidan Danny Faure in fer dan son diskour lo Leta Lanasyon mwan pase. CEPS in felisit Prezidan Faure pour serten desizyon ki in anonse dan son diskour, me in osi anons serten bann desizyon ki Prezidan Faure in anonse ki CEPS in dir ki zot pa tro dakor avek. Enn sa bann desizyon se pour fer en sant reabilitasyon Cap Ternay. Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, i dir ki zot pa dakor avek lide pour fer en sant reabilitasyon laba Cap Ternay. In fer resorti ki letan ki ti annan proze lotel pour Cap Ternay, CEPS ti dir avek gouvernman ki i pe al travay lo en plan. Msye Pierre i dir ki CEPS ti soumet sa plan ki zot ti a kontan arive avek Cap Ternay avek gouvernman e i santi ki gouvernman pa'n ekout li. Nou santi osi ki i annan de trwa sant ki egziste pour reabilit bann drug addicts ki pa pe ganny servi. Akoz rekonstri enn nouvo, pourkwa pa nou servi sa bann ki egziste? E nou santi ki nou napa resours imen pour nou operate en gran sant ki pe ganny met ater pour al devlope, so akfer nou bezwen al gaspiy bokou larzan? CEPS i dir ki dan son diskour, Prezidan Faure pa'n anmenn bokou solisyon ki pou adres size lapovrete. Msye Pierre i dir ki sosyete sivil i pare pour angaze avek departman ki travay pour lit kont lapovrete, pour enplimant bann progranm, sirtou dan bann kominote, ki pou ede sansibiliz dimoun lo lapovrete e ki mannyer zot pou kapab sorti dan sa sitiasyon. Msye Pierre fer resorti ki gouvernman i bezwen met resours a disponibilite sosyete sivil pour li kapab reste angaze dan sa bann progranm. Lot pwen ki CEPS in koz lo la i bann desizyon ki Prezidan Faure in anonse konsernan lakaz. Prezidan 2 an pase ti fer deklarasyon 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. Nou santi pour dir sa in mal planifye e sa statement ki in fer in achieve zis 30% la, ler aktyel. E nou santi pour dir i mank bann planifikasyon, i mank bann negosyasyon, e avan ki nou come up avek bann statement koumsa, nou bezwen fer sir ki nou byen planifye e ki lepep Seselwa pe espere. Letan nou ganny dir bann promes koumsa, nou pe espere, e Seselwa i en pti pe dezapwente. Nou'n tann Prezidan ankor fer serten deklarasyon lo lakaz. I pou konstri 600 lakaz dan 16 distrik. Ankor enn fwa, nou demande, eski sa in ganny byen planifye avan ler nou vin fer bann statement? Eski sa pou en realite? Size pri lavi in osi en lot pwen ki CEPS in donn son pwennvi lo la. CEPS i dir ki in remarke ki malgre ki pri petrol in desann lo marse, PUC in dir ki pou mentenir son pri pour elektrisite ziska ki rekouver sa pert 40 milyon roupi. Me in dir ki toudmenm i napa en dele letan ki sa 40 milyon roupi i devret ganny ranmase. Nou dir mersi, i annan en rediksyon dan pri gas. Mon krwar sa i ava anmenn en pti pe 2 roupi an plis dan pos Seselwa. E nou dir mersi, gouvernman i fer en pti bout la, me selman i pa ase. Nou pe esper bann aksyon en pti pe pli konkret ki kapab anmenn larzan en pti pe plis dan pos Seselwa. Msye Pierre in osi koz lo lanplwa kot in dir ki lakantite travayer etranze dan pei an se moman i alarman e in dir ki bann pli bon progranm i devret ganny met an plas pour retenir lafors travayer Seselwa. CEPS in felisit Minister Lanplwa lo sikse sa progranm My First Job oubyen Mon Premye Lanplwa. Lo kote lasante, CEPS in byen akeyir lide pour annan en lopital spesyalize ki pou redwir kou anvoy pasyan aletranze pour trete. Me in dir ki i ti a kontan ki bann profesyonnel lasante Seselwa i ganny plis formasyon pour zot kapab partisip dan lenplimantasyon sa lopital spesyalize. CEPS in osi donn son pwennvi lo lanons ki Prezidan Faure ti fer dan son diskour lo Leta Lanasyon an sa ki konsern ledikasyon. Ledikasyon, nou'n dir ki vre, bann progranm vakans, parey Prezidan in dir, i angaz bokou bann zenn dan bann civic exercise, e nou santi pour dir i annan serten funding ki available pour zanfan. Par egzanp, the Children's Fund, nou ti a kontan sa fund i en pti pe pli accessible, sirtou bann NGOs kapab fer bann progranm vakans. E nou'n tann Prezidan dir ki SNYC, NSC, National Arts pou ede. Nou santi pour dir i pa vreman manda sa bann council pour vin fer bann holiday program, me i annan bann NGOs, i annan bann lezot lazans ki kapab fer li. So, met resours a dispozisyon sa bann NGOs ki zot kapab fer sa bann aktivite. Minis pour Ledikasyon in dir i kontan ki problenm mank disiplin kot lekol segonder Mont Fleuri pe diminyen. Minis Jeanne Siméon ti fer sa komanter bomaten apre en vizit dan kad son progranm vizit ki i fer kot bann lekol. Minis Siméon ti zwenn avek lekip zesyon lekol, vizit bann laklas e enterakte avek bann etidyan. Lekol segonder Mont Fleuri, avek anviron 500 etidyan, i en lekol kot in souvan annan rapor mank disiplin. Bann ka mank disiplin i ankor annan, me mwens etidyan i enplike ki oparavan. Parey Head Boy Michael Arissol avek Depite Head Girl Hani Kilendo i eksplike. Nou'n fer ase byen dan bann legzanmen ki'n pase e vreman satisfe avek performans lekol. Lo kote behavior, i annan bann pti issue tanzantan, par egzanp la, dan break ek lunch, bokou ka bullying nou gannyen. Nou ganny en pe bokou bann problenm konportman ek marmay, pa le al laklas, pa fer leson, mank respe pour bann mis. Me selman, mon war li, i pa arete, me selman i pe konmans diminyen en pe. Bomaten, Minis pour Ledikasyon ti dir i soulaze ki problenm mank disiplin pe diminyen. Minis Jeanne Siméon ti dir sa apre ki ti'n pas anviron 2 zerdtan edmi kot lekol segonder Mont Fleuri dan kad vizit ki i fer kot bann lekol. I ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Direkter Zeneral pour Lekol Segonder e Konseye Spesyal pour Ledikasyon. Minis Siméon ti zwenn avek lekip zesyon lekol segonder Mont Fleuri, vizit bann laklas e enterakte avek bann etidyan. Dir mwan Kreol, dir mwan Angle, ki zot pe fer? Mon byen kontan ki lekol in settle down, ki level of noise i akseptab pour en enstitisyon skoler. I annan letan ki ou pe tann tapaz, break time, ou bezwen tann tapaz, me selman letan zanfan in antre dan laklas, kot leson pe ganny deroule, nou antann pour dir i en lekol ki vreman kalm. E osi nou annan nou record lo bann misbehaviors dan lekol. Ou osi remarke, kot lekol Mont Fleuri, nou pe ganny mwens, ok, i diminyen anmezir ki lekol i settle byen anba son new management. Direkter lekol segonder Mont Fleuri, Marc Arissol, i dir ki in pran en nouvo lapros pour diriz son lekol, kot in anmenn en laspe spirityel e kot tou staff i ganny valorize. Mon ti dir nou bezwen met Bondye dan tou keksoz. Nou annan en nouvo kiltir kot nou priye avan tou bann assembly ki konmanse, demann Bondye pour donn nou sa lagras pour nou kapab behave e perform. E mon valoriz mon bann staff, mon valoriz mon, parey zot kapab vwar mon ankor zenn, me mon valoriz depi pli vye ziska sa ki pli zenn. Dan respe pour bann ki pli vye, menm si mon zenn, me osi valoriz zot leksperyans. Swivan vizit kot lekol segonder Mont Fleuri bomaten, Minis Simeon ti zwenn avek bann ansenyan sa lekol e osi ansenyan lekol primer Mont Fleuri ki ti vizite semenn pase. Lekol primer Mont Fleuri i annan anviron 700 zanfan. Rankont ti fer kot lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan, e la direkter zeneral pour lekol primer e direktris lekol primer Mont Fleuri ti osi prezan. Bann ansenyan ti kapab demann kestyon e eklersi bann pwen konsern. Parmi bann konsern ki ti leve ti mank ansenyan, lespas pour zanfan zwe, lakantite travay ki ansenyan i mete pour prepar leson, parmi lezot. Ozordi i fer 15 an depi ki mouvman Zenn Sitwayen in ganny kree. Pour komemor sa lokazyon, en trantenn manm in ganny sans al State House apremidi, kot zot in osi ganny loportinite pour fer en dyalog avek Prezidan Danny Faure. Sete dan en latmosfer tre detant ki sa trantenn manm mouvman Zenn Sitwayen ti pas zot apremidi kot State House. Pour lamazorite zot, sa i premye fwa ki zot vin State House e en pti dyalog avek Prezidan Danny Faure i sirman en loner pour zot. Se premye fwa zot konn kanmarad, non? Yes. Mon ti deza konn li avan. Sa group zenn sorti diferan lekol primer e segonder lo Mahé ti pe ganny akonpannyen par enn de fasilitater sa mouvman. Annefe, zot ti ganny akeyir dan zarden State House pour en seremoni pour komemor egzakteman 15 an legzistans mouvman Zenn Sitwayen. En mouvman ki annan bi montre bann zenn savwar viv ek savwar fer, ki Ken Banane sorti lekol Perseverance Segonder in dir in atir li pour zwenn. Ken in dan sa group pour 4 an la. Mon ti war li en bon progranm pour mwan. Mon tann ek mon bann dalon, bann aktivite ki fer, keksoz koumsa. Zan, mon dir why not, mon antre en kou mon gete. E ki mannyer ou'n war ou? I bon, bann aktivite pozitiv. In ed mwan en kantite, kanpe, nou kapab al hike, al vizit bann landrwa. Parey la nou vin la, nou vin vizit en landrwa, nou war Prezidan. Son koleg Naomi Barbe sorti lekol Belonie Segonder, li in fek zwenn sa mouvman. Mon war li en progranm ki so enteresan, ki osi anmenn ou dan semen drwat, pa tonm dan move lenfliyans, parey konmela. And fer krwar ou pa'n zanmen fer keksoz, i montre ou pour fer keksoz, apre i les ou fer ou prop keksoz ou menm. Ken ek Naomi i parmi sa anviron 790 zenn ki dan mouvman Zenn Sitwayen. En sif ki direkter sa mouvman, Miss Anne-Marie Adrienne, i dir ti pli o lontan. Dan Young Citizen, pa neseserman i zis bann manrmay petet ki annan problenm, i tou zanfan i partisipe. Sa progranm li menm i en sipor pour bann lekol, pour ed petet bann miss letan zot pe teach. Si nou, nou'n travay ek bann zanfan an konparezon lo disiplin, be sa ki nou pe dir zot, nou les zot met an aplikasyon dan laklas. Ki prezan miss ler i vini, i vin delivre laklas, miss pa santi li anbarase, in prepar son leson, i pa pe kapab delivre akoz manrmay pe fer diferan keksoz ki petet i pa pe byen, i pa pou kapab kontinyen. E i annan sa diferans? Wi, i annan diferans akoz ler ou pe regarde, i annan en kantite zanfan ki'n pas dan Young Citizen, in nobou sorti. Be selman tousala i bezwen, i pa zis nou Young Citizen, i lekol osi pe ede, be mon krwar bann paran dan lakour nou bezwen pran pli byen nou bann responsabilite anver bann zanfan. Akoz avan, plis paran ti, mon krwar paran ti pli konsernen. Konmela i annan bokou aktivite ki paran petet i mazin li, i bliy en pti pe son zanfan. Ki zanfan prezan i lese fer, prezan nou war nou bann problenm i vin pli alarman. An se moman, i annan 48 ansenyan kot bann lekol ki pe ede avek sa progranm. Zisteman, mank fasilitater, mank finansman pour bann aktivite e mank en landrwa ideal pour zot aktivite kanpe, i trwa defi prensipal ki Miss Adrienne in fer sorti. Bann defi ki Prezidan Faure in rekonnet letan i ti pe adres sa group. Nou bezwen plis. Akoz problenm sosyete Seselwa ozordi i pa parey an 2004. Problenm i konpleks. Nou annan plizyer difikilte. E annan plizyer bann akter plizyer bann partner dan nou pei ki pe travay ansanm pour nou kapab fer bokou plis pour bann zanfan, pour zot. E mwan, mon annan gran lespwar pour lavenir nou pei. Si vreman nou annan a ker nou bann zanfan, nou al tou pour nou fer zot lavi ere. Donn zot sipor, donn zot konfor, dan lakour, dan lekol. Prezidan Faure in renouvle son langazman pour donn sipor sa mouvman e in osi lans lapel pour bann lekol ek biznes pour siport zot bann progranm e progranm lezot lorganizasyon ki ankadre bann zenn. Si nou tou nou zwe sa rol, nou pou pe kontribye pour nou annan en sosyete kot nou bann zanfan ava grandi pour kapab konn savwar-viv e savwar-fer. E dan lavi nou bezwen sa. Antre nou, nou bezwen sa. E pour mark sa moman, Prezidan Faure ti osi koup gato ansanm avek bann pli pti manm mouvman Zenn Sitwayen. Le de ser zimel Floria Alexis e Florine Kandasamy in realiz zot swe pour rankontre Prezidan. Bomaten, Prezidan Danny Faure ti akeyir zot State House. Floria ek Florine in realiz zot swe pour rankontre Prezidan ozordi, anviron 3 semenn apre ki zot ti eksprim zot swe dan en reportaz ki SBC ti fer. Sa de ser, aze 91 an, ti tre kontan ki zot in ganny sans zwenn li. Bonzour. Koman sa va? En pti pe, msye. Konn mwan? Mwan, mon Prezidan. Par egzanp, mon ti annan zanfan depi ane. A, OK. Enportan sa. Enportan sa. Enportan sa de dir. Wi. Mersi. Mersi. Mersi, wi. Konbyen zoli, en? Wi. Orizinalman bann dimoun Glacis, zot ti pas zot lanfans Belvédère Mont Fleuri. Ozordi, Floria i ankor reste Mont Fleuri e Florine, li, in bouz Rue Sainte Anne, Anse Etoile. Prezidan, mon war li koumsa, lo portre, me pre ki li ozordi ki mon'n zwenn li. Apard sa, wi. E mon'n koz ek li. Mon dir wi, en plezir pour mwan. Ou santi ou parey? Wi, mwan osi parey. Mwan osi mon byen kontan mon'n war Prezidan. Wi, byen kontan. Anben, nou'n ganny en bon Prezidan. Florine ti akonpannyen State House par son fiy Gisèle Desaubin e Floria, li, se son pti zanfan Hélène Amblavani ki'n vin avek li. Floria Alexis ek Florine Kandasamy ti siny Padayachy avan zot marye. A laz 91 an, sa de ser i ankor for e zot fer laplipar zot keksoz zot menm. Zot dir ki zot in gard zot lekor okipe pandan zot lavi. Mon ti reste kot mon lakour, mon ti kontan marse. Nou pa. Aswar, mon ti mars ek mon bann pti zanfan lizour, bann zafer tay tayer, al isi, al laba. Kot mon lakour, mon ti fer mon koutir ek mon masin pour mwan viv. Wi, se tou. Mon tonbe, mon dormi. Mwan, mon travay kot mon lakour, mon ti brode, fer krose, smoking. Smoking. Se mon louvraz. Travay ek lanmen. Mon pa travay ek masin. Mon manman ti montre mwan. Florine i dir ki i ti osi travay avek lafanmir Adam kot i ti vey zanfan. Parmi ti Minis Jean-Paul Adam. I paret ki annan bon nouvel pour sa pti bush baby ki bokou i konn li konman King Julien. Malgre i ankor isi Sesel depi ki in ganny atrape, zofisye konservasyon dan Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in dir ki prosedir pou fer pour ki finalman King Julien i a kapab retourn dan son pei natal, e sa se Zanzibar, Latanzani. Bokou in demande ki pou arive avek sa pti bush baby koni konman King Julien apre ki i ti ganny atrape Sans Souci le 27 swar mwan pase. Sa letan, bann zofisye Minister responsab pour Lanvironnman pa ti sir ki pou fer avek li. Eski i pou retourn dan son pei ou eski i pou ganny detri? Me sa ki ti kler, sete ki sa pti lespes ki'n fer omwen en an isi pa pou kapab reste isi permanan pour plizyer rezon. Swivan kontak ki nou'n etabli avek Minister Lanvironnman, zofisye konservasyon in dir ki King Julien i ankor Sesel. I an se moman pe ganny garde kot veteriner dan en landrwa kot i pa pe ganny akse avek piblik. I paret byen e bann zofisye biosekirite pe kontinyelman sirvey li. E bon nouvel pour King Julien i se ki prosedir pe deroule pour retourn li dan son pei. Zofisye konservasyon in dir ki zot in etabli kontak avek Minister Lanvironnman Zanzibar, ki'n pare pour resevwar sa bush baby, en lespes ki an danze e ganny proteze Latanzani. Vi ki annan bokou prosedir pour fer an term rod avyon e fer bann tes medikal pour nonm enn de, i pa kler kan i pou kit pei pour Zanzibar, Latanzani. Diskisyon pe osi deroule pour etabli si Sesel pou partaz kou rapatriasyon avek Latanzani pour repatri sa bush baby oubyen Minister Lanvironnman laba ki pou peye. Me sa ki kler, i ziska prezan, plan i an plas pour ki King Julien i reste vivan, i kontinyen move it, move it, e retourn dan son pei natal. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Nou remersi zot pour zot latansyon e pas en bonn sware.